إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Хьай бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга боху: «وقولوا للناس حسنا». Аша олийла адамашка хаза дерг олийла аша. Ибн Касира цуьнан маьӀна доккхуш боху: «كلموهم طيبا». Шаьш адамийн къамел дечу хенахь, шаьш дӀаолуш хила долуш долу шайн дош, шайн дешнаш, шайн къамел цӀенниг хилийталашна, диканиг алалашна. «ولينوا لهم جانبا». Цаьрца къинхетаме хилалашна, кӀеда а хилалашна. «ويدخل في ذلك», иштта оцу адаме диканиг алар юкъадогӀур ду хьуна аьлла цо, «الأمر بالمعروف», оцу адаман диканиг хьехар. Диканиг де алар, цуьнан диканиг хаздар. «والنهي عن المنكر بالمعروف», иштта вочунах юхаваккхар хаза хин болуш болу некъаца. Вочунах стаг юхаваккхар хаза хин болуш болу некъ аьлча чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Цхьаболчара шаьш цхьа стаг гӀалат ваьллачи, цуьнан сий тӀе а кхийдаш, цуьнан гӀалаташ гучудогӀу, гӀалат ца долуш мила ву, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза хьехам бац, иза кхетам бац. Нагахь санна и стаг хьо нисвала лаьаш валахь, баккъала хьо Делан дуьхьа лелаш валахь, цуьнгара даьлла хила долуш долу гӀалатана хьо реза а вацахь, оцу стаге цхьа мостагӀалла а дацахь, цуьнан цхьа гӀа а хьан яцахь, оцу стаганна и юьхьӀаьржа хӀуттур вац кепара. Цуьнан тӀебоьду некъ лехна, и муха стаг ву а хьаьжна. Ша динчу къамеле, ша цуьнан бахе кечбина хила болуш болу хьехаме, цо муха ладугӀур ду а хьаьжна, цуьнан цхьа некъ лехна ала дезаш ду а, нагахь стаг гӀалат ваьллехь а, цунна иза гӀалатах юхавала аьлла. ТӀаккха хуьлу и хьехам. Амма оцу стеган сий тӀе а кхийдаш, бина хила болуш болу хьехам, и хьехам бац, и бехк баккхар ду иза. Мунепикъаш нехан сакхталлашех цхьа сакхталла ю иза. Сий тӀе кхийдар. Бехкаш багӀар. Стагера гӀалат даьлча и сийсазвар. Бусалба нехан гӀиллакх дац иза. Хьасан ал-Басрис боху, Дала къинхетам бойла цунах, оцу аятангахь: «وقولوا للناس حسنا», аша адаме олийла, аша вовшах дойла къамел диканиг, диканиг алийла аша аьлча, цигахь лууш дерг «хьусна» бохуш хила долуш долчу маьӀна: «أن يأمر بالمعروف», диканиг де олуш хьо хилар ду хьуна, «وينهى عن المنكر», адаме вониг ма де олуш хьо хилар ду хьуна аьлла цо. «ويحلم ويعفو ويصفح», иштта хьо кӀеда хилар ду хьуна хьайн къамелехь. Хьо къинтӀера волуш хилар ду хьуна, хьо кӀеда-мерза хилар ду хьуна аьлла цо. Цундела оцу аятангахь аша адаме «хьуснан» олийла аша аьлчи, цигахь лууш дерг хӀун ду? Адамашка аша вовшах олуш дерг хьусна хилийта аьлчи, хазниг хилийта аьлчи, «كل خلق حسن رضيه الله». АллахӀ шена реза хила долуш долу массо а хаза хин долуш долу гӀиллакх ду цу юкъадогӀуш дерг. «والقول الحسن», хаза хин долуш долу дош, хаза хин долуш долу къамел, «داع لكل خلق جميل وعمل صالح», цо кхойкху хьуна и олуш верг массо а хаза хин долуш долу гӀиллакхе кхойкху цо иза. Цо озаво хьуна иза, массо а хаза хин долуш долу Ӏибадатан озаво цо иза, хӀунда аьлча шен метта дан ма-деззара, шен метта дола деш хила волуш волниг массо а беркате а, массо а дикачу Ӏамале а го цо бина дела. «والقول الحسن», хаза хин долуш долу къамел, «داع», цо кхойкху хьуна, цо озаво хьуна, «أن يكون لطيفا», ша кӀеда хиларе кхойкху цо иза. «بدون غلظة وشدة», цхьа шога воцуш а, цхьа сиха воцуш а. Цундела, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала и беркате весет ду вайга динарг. «وقولوا للناس حسنا», аша олийла, вовшах шаьш олуш дерг, шаьш дуьйцуш дерг хазниг, диканиг олийла аша. Вай даиманна а дагахь а Ӏамина, вай царний, вай даг чохь латто езаш а, инзаре йоккха правила ю иза. Оьрсийн маттахь цунах девиз элира вай. Даиманна хьайн царний ахь диц ца деш, лело дезаш аят ду хӀара. «وقولوا للناس حسنا», аша олийла шайн бусалба вежаршка а, шайн бусалба йижаршка а, я церан хьокъехь нийсаниг, диканиг, хазниг. Оцу хӀумане, оцу аятанга, оцу аятех тасадаларе вай чӀогӀа хьашт ду, хӀунда аьлча вай дуьнен чохь дехачу замангахь вай къамел тасало, бусалба стагций а тасало вай къамел, керста стагций а тасало вай къамел, Далла муьтӀахь волчуьнций а тасало вай къамел, Далла Ӏеса волчуьнций а тасало вай къамел, воккхачуьнга а до вай къамел, жимачуьнга а до вай къамел. Цундела вай дечу къамелехь оцу аятах тасадалар чӀогӀа хьашт ду вай. Къаьсттина вайна уггар герга хила болуш болчу нахаца гуттар а чӀогӀа тергал дан дезаш аят ду иза, дай-нана, да-нана хуьлийла иза, я шен хӀусамнана хуьлийла иза, я шен доьзал хуьлийла, я хьуна куьйга кӀелахь, хьуна кертахь гӀуллакх деш хила болуш болу накъостий хуьлийла уьш, цара царний гуттар а чӀогӀа тергам бан безаш, хьаэца дезаш аят ду иза. Ойла ехьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما». И хьайн да-нана доккха хилличи, хьайгахь дегӀе ницкъ а бен, и шиъ къанделлачу хенахь, и шиъ атта ма кхетийла хьо. И шиъ човха а ма дойла ахь. И шиъ сийсаз ма дойла ахь. Царна новкъа догӀун долуш долу цхьа а къамел ма дойла ахь. Ахь алийла оцу хьайн дега а, хьайн ненега а قولا كريما, сийлахь дош алийла ахь цаьрга. Хаза къамел дойла ахь цаьрга. Хьоьстуш къамел дойла ахь цаьрга, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь, тӀевеана хьайга сагӀа доьхуш хила волуш волу стаг, я хьоьгара цхьа накъосталла дезаш веана хила волуш волу стаг, и човхо ца везар. Хьайн ницкъ кхачахь цуьнан гӀуллакх до ахь, хьайн ницкъ ца кхачахь, и човха ца во ахь. Хьоьга и хьашт хиллера аьлла, хьуна атта ца хета иза. Муххале а, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хьуна: «وأما السائل فلا تنهر». Хьайга цхьаъ доьхуш тӀевеанехь, човха ма велахь иза. Сийсаз ма велахь иза, атта а ма хеталахь иза, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «المثل الأعلى لأمته», уггар доккха масал. Шен умматан уггар доккха масал ду вайн Элча. Муьлхха гӀиллакх лохийла ахь Делан Элчангахь. Массо а дика бохк лохийла ахь Делан Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дика бохк вайн бийца дерг, и вайн юкъахь баржийнарг, и дика бохк, хаза белхаш, хаза гӀиллакхаш вайна Ӏама а дина, уьш вайна дитинарг ву хьуна и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Мел доккха гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг хьалохийла ахь, цуьнан цӀе хьайоккхийла ахь, цо хьаэцна хила долуш долу гӀиллакхаш Делан Элчанера хьаэцна ду хьуна. Мел чӀогӀа Ӏибадат деш хила волуш волу Делан цӀена лай хьаоьцийла ахь, цуьнан Ӏибадат Делан Элчанегара хьаэцна ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша дерриге беркат вайн Элчанера ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар доккха масал цундела вайна Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. И муха хилла те? «لم يكن فظا غليظا», шога вацара иза. Шога вацара иза. Къаршаме вацара иза. Хала стаг вацара иза. «بل كان سهلا مخلئا», и Элча вара хьуна, атта вара иза адаман. «سمحا», цхьа хӀуманех хӀума дина, цхьа дегабаамаш беш цхьа адам хуьлу-кх, хьан цхьа раздош даьлчий а, иштта вацара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тардолуьйтуш ма вара иза. «لينا», тӀеда, мерза а ма вара вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «دائم البشر», даиманна а кхайне ма вара вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьан гучуваьлличи, цуьнан юьхь тӀехь вела къежна волуш, хьаставелла волуш, кхайне волуш, хьан тӀевахара хьуна иза. «ويبادرهم بالسلام», шега хьалха салам ца делча, аса ма лур дац цуьнга салам, сайн куьг ца кховдахь, аса ма лур дац цуьнга салам бохуш. Цхьа кхетамаш ма бу вай, Делан Элчано хӀун дина хьажахь, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Элча воллушехь. Сихонца царна воьдий, хьалха салам дала гӀоьртара-кх иза. Хьалха салам лора хьуна цо, хьалха куьг дӀакховдадора хьуна цо. Ша шеца къамел деш хир волуш волчуьнца хаза къамел долуш вара хьуна иза. Цо къамел деш веанчу хенахь, и шена тӀевеана хир волуш волу стаг мел воккха жахӀил валахь а, и шена тӀевеана хир волуш волу стаг мел шен сий тӀекхийдаш валахь а, и шена тӀевеана хир волуш волу стаг къамел дина валлалц цуьнга ладугӀуш вара хьуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. وعلمنا, оцу Элчано вайна Ӏамийна шуна, أدب التخاطب, вовшех адамо муха къамел дан деза, вовшех адамаш муха дистхила деза, царна юкъахь долуш долу къамелаш муха хила деза, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна шуна. Мотт муха ларбан беза а, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина шуна. Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس المؤمن بالطعان». ХӀинца хьажалахьний, уггар хьалха со а, цул тӀаьхьа шу, ай бусалба вежарий, Делан Элчан гӀиллакхаш вай хьаоьцуш ду, дац хьовсийла вай. ХӀоранна ма хаьа шегахь хӀун ийман ду, хӀоранна ма хаьа ша мила ву. «ليس المؤمن», аьлла-кх цо, ийман диллина хила волуш волу стаг и вац шуна, بالطعان. Адаман Ӏиттарш еш вац иза. Ӏиттарш еш вац иза адамашна. Тахана хьовса, тахана долуш долу хьал. Мел хьехамаш бичий а, мел дукха дийцичий а, Делан къамел, Элчан къамел охьадалийчий а, вовшех Ӏиттарш Ӏад дуьтуш дац вай. ХӀунда ца дуьту вай? Хьан хьехам бина, маца кхета воллуш ву хьо, цунах маца юкъавала воллуш ву хьо? Я иштта Ӏан волуш, адамашна Ӏиттарш еш волуш, хьайн тептар бехдина, АллахӀна хьалха дӀахӀотта воллу хьо? Хьайга валар даллалц дӀаваха воллу хьо? Цкъа маца а, цкъа тоба а дина, цхьана хӀуманах юхавала ма веза. Делан Элча хьайна дукха веза бохий ахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан Элча вацара хьуна, адаман Ӏиттарш еш вацара хьуна иза. «ولا اللعان», Делан Элча вацара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт олуш вацара хьуна иза. НеӀалт олуш вацара иза. Тахана цхьа нах бу вайн неӀалташ кхайкхош. НеӀалташ кхайкхадо цара. Адаман кестналш до цара. А чохь волуш волу имам кафир ву, муртад ву олий, шайна цунах бахьана дой, рузбане ца богӀуш нах бу вай. Атта-м ду. Йистахъ ваьлла, паргӀат а ваьлла Ӏад ахь. Тахана нахана кафир а ву, муртад а ву баьхна, йистахъ ваьлла Ӏад ахь. Хьайна муртад ваьлла хеташ хила волуш волу стаг тӀегӀой, нисве ахь цул нагахь санна цуьнгахь цхьа гӀалат далахь. Ма де, адаман тӀехь кестал ма де, адаман тӀехь неӀалташ ма кхайкхаде. Делан Элчан некъ бац иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчан иза кхоччуш барамехь стаг эцу кестналлера, эцу кестналлера сехьа ваккхарчу къахьегна ша дӀаваххаллаца. Цул тӀаьхьа и асхьабаш цара цкъа а ца дина а такфираш. Дела цхьаъ ву, Элча Мухьаммад цуьнан элча ву баьхна хила болуш болчарна цара ца дина и такфираш. Цара ца баьхна неӀалташ. Нагахь вай Делан Элчанна тӀаьхьа дезна далахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай неӀалташ баха бакъо яц шуна. Адаман кафирш ду баха бакъо яц. Делан Элча хилла ма вац иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма меттехь ма боху: «ولا اللعان», Делан Элча вацара хьуна, неӀалт олуш вацара иза. «ولا الفاحش», фахьиш вацара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана хьовсалаш, фахьиш аьлчи, цуьнан маьӀна муха ду хьуна аьлчи: «الذي يتكلم بكلام فاحش». Иза ву хьуна ирча къамел деш верг ву иза. Меттаза къамел деш верг ву иза. السيئ القبيح, ирча къамел ду цуьнан, оьзда доцу къамел ду цуьнан, масалан, كالسباب, адамашна луьйш, адамийн сий тӀекхийдаш ву иза. والشتم, цхьана адамашна луьйш ву иза. والكذب, доцург дуьйцуш, битуш буттуш ву иза, харцдерг дуьйцуш ву иза. والسخرية, цхьана адамашах кхаьрдаш, уьш сийсазбеш ву иза. ونحو ذلك, кхин дерриг, ша дерриге гӀийбат, мотт эладитий а, бухӀтанний ду-кх эцна лууш дерриг. Тахана дӀадаьлла вайн юкъе гӀийбат? ВаллахӀи, ца даьлла. Тахана дӀадаьлла вайн юкъе мотт эладита? ВаллахӀи, ца даьлла. Тахана дӀадаьлла вайн юкъе адаман тӀехь харц цӀе кхоллар, шена хетачунна тӀе а доьгӀна, адаман тӀехь харц цӀе кхоллар дӀадаьлла вайн юкъе? ВаллахӀи, ца даьлла. Ца бина те вайна хьехамаш, вайна ца хезна те АллахӀ Дала гӀийбаташ ма дойлаш, адамийн сий тӀе ма кхийдийла шу аьлла, АллахӀ Делан омра ца хезна те вайна? Я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн бусалба вешин сий тӀе ма кхийдалахь, хьайн бусалба вешин жижиг ма даалахь аьлла долу къамел ца кхаьчна те вай? Вай Дела вазалора кхаьчна. Вай кхета, маца кхета дохкам хаза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьайга юьхь дуьхьал дӀааьлча, ахь гӀийбат ма де аьлча, хьо юхавер волуш валахь, Делан Элчан къамелах теша а тешна юхавала везаш ма ву хьо. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, вай хьелаш чӀогӀа хийца дезаш хьал ду-кх вай. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана вай ламаз хӀунда до? Тахана вай мархи бутт хӀунда кхобу? Тахана вай сужуде хӀунда долу? Делан долу Дала цхьа вайх къинхетам бийр бац те? Оцу эхартахь Дала вайн жоьжахатин кӀелхьардохур дацар те? Я ялсамане чу дохуьйтур дацар те? Аьлла цхьа бахьанаш ма дай вай вовшах деттарш а. Делахь а, хьо и бахьана лелош волуш, цуьнан царна хьо жоьжахате воьдуш хила долуш долу белхаш ахь дӀакхоьхьуш хилча, царах муьлхарг тоьлур ду те кхана долчу къематдийнахь, хьуна мизан терза хӀоттор ма дай? Хьан дикий-гӀо дустур долуш ма дай? ХӀокхул хьалха дӀабахана болу шина хутбангахь ма дийцина вай, мизан терза хӀоттарах лаьцна. Ма тӀаьхьа хир ду вай, бусалба вежарий, вай валар деанчул тӀаьхьа. Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ду вай. Хьесап дӀадоллур ду вайн. Тахана Ӏамал-Ӏибадатангахь ду-кх вай. Тахана тоба дан йиш йолуш ду вай. Тахана вай хьелаш хийца йиш йолуш ду вай. Тахана АллахӀна хьалха сужуде дан дилхина, дилхина, АллахӀ Деле гечдар деха, ялсамане еха йиш йолуш ду вай. Тахана гӀийбат мотт аьлла дича ша дерриге хьадда а дитина, адамийн сакхталлаш хир ю дера, адамийн сакхталлаш йоцуш хуьлийла ма дац. Нехан хӀумаш хьадда а дитина, хьайн сакхталлаш дӀайохуш, хьайгахь Дела реза воцу хила долуш хӀумаш дӀадохуш, къахьоьгуш хила дезаш ду вай. Цундела, бусалба вежарий, вай хьелаш тӀехь цхьа жимма бохк ца бинчул тӀаьхьа, ийман чӀогӀа гӀийла долуш, хьелаш чӀогӀа гӀийла долуш схьадогӀуш ду вай. Оцу цхьа некъаца дӀавоьдуш волу цунна юккъехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масалан, «ла ядхулул джанна къаттат, наммам», мотт аьлла дита лелош хила волуш волу стаг ялсамане чу гӀур вац аьлла хилча, тӀаккха хӀун пайда хуьлу те цунах? МуьлхаргӀа тоьлур ду те? Цундела, бусалба вежарий, ша цхьа дика хӀума дан гӀерташ цхьа бахьанаш лелош хилча, ша халла гӀовш беш хила болуш болу бохк а, бохош хила долуш долу хӀума шех вай чӀогӀа лардала дезаш ду шуна, вай Ӏамал-Ӏибадат вуьшта чӀогӀа кӀезиг ю шуна, бусалба вежарий. Делан Элча муха хилла хьовса деза-кх вай, Ӏалайхиссалату вассалам. Валлахи, аса Делан Элчанах тардала гӀерташ, цо вайна дитина хила долуш долу, аккха хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, цуьнан весеташ вай хьаэцахь, вай Дела ваздора вайн дика бохам хир бу, я дуьнен чохь а, эхартахь а. Цундела аль-фахьиш мила ву? Тахана со-м вац фахьиш ала йиш йоцуш чӀогӀа дукха нах бу вайн юккъехь. Меттаза къамел ду, оьзда доцу къамел ду, тӀаккха догӀу цхьа оцу киношка хьежа а хьоьжуш, оцу чохь болуш болу догӀу зекаш до къамелаш, оцу юккъера и фраза шен дагахь Ӏамо гӀерташ нах бу-кх вай. Цара деш хила долуш долу, цхьа чулацам болуш, цхьа галдаьлла къамелаш хуьлу-кх церан. И къамелаш шайна Ӏама а деш, юха шайна юкъахь, шайн накъосташна юкъахь, оцунна царна ала а волуш, цунах дозалла деш нах бу вайн юкъахь. Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун Расулуллах аьлла, АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина бусалба стаг вац хьо. Хьо муха хуьлу царах тарло муха гӀерта? Я цаьргара эца аьлла хьоьга Дала масал: «Лакъад кана лакум фи Расулиллахи усватун хьасана». Шен элчангахь бу хьуна хаза хин болуш болу некъ ма боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела лардала деза, хьовсуш хила деза, шен хьелаш дикачу агӀор хийца а деза вайна. Цул тӀаьхьа оцу хьадисангахьа Делан элча вацара хьуна, базий а вацара хьуна иза аьлча, эццахь луш дерг хӀун ду те аьлча, эхь-бехк доцуш хила волуш волу стаг ву иза. Эхь-бехк доцуш хила волуш волу стаг, иза бусалба динехь чӀогӀа гӀо лоруш ду иза, гӀо гӀиллакх ду иза, гӀо сакхталла ю иза. Эхь-бехк ца хилар хила деза шуна, эхь-бехк долуш хила везаш ву бусалба стаг, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-хиллара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн массо а дикачуьнга. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вайна, вай хаза къамел дичи, вайна хуьлуш хила болуш болу дика болхаш бевзийтина цо. «Ал-калимату таййибату садакъа». Ахь хьайн цхьана бусалба вешин дина хила долуш, хаза хин долуш долу къамел, ахь цуьнга аьлла хила долуш долу хаза дош, иза а ахь аьлла ахча дӀаделлача санна сагӀа ду хьан боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Иттакъун-нар», жоьжахатенах шайн догӀмаш хьалха дахалаш боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «валав бишикъкъи тамратин», сагӀанаш даларца, и сагӀа даларехь цхьа хурма бен яцахь, и хурма шина декъе екъи, и хурма ах дӀалой а, хьайн дегӀ жоьжахате хьалха даккхалахьний, и даа хьан ницкъ бацахь, «فبكلمة طيبة», хаза къамел дарца, дика къамел дарца, оьзда къамел дарца а хьайн дегӀ кӀелхьардаккхалахь боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай ялсаманен чу, АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. Оцу ялсаманен чохь хин йолуш йолу цхьа тамашийна гӀаланаш йийцина вайн элчано. Тамашийна гӀаланаш йийцина цо иза, оцу замангахь болуш болу асхьабашна инзаре тӀех тамашийна а йолуш. Ангали а доцуш йолуш йолу замангахь цара кхин чӀогӀа тамашийна хеттар ю иза. ЧугӀула, чохь волчун аре а гуш, арачун чоь а гуш, цхьа тамашийна, цхьа хаза хин йолуш йолу гӀаланаш хир ю ялсаманен чохь, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Муса АшӀарис элира тӀаккха: «ХӀай Делан элча, и гӀаланаш ма хаза юьйцу ахь, уьш хьанна хир йолуш ю дийцахьа», — аьлла. Хьовсийша ша, бусалба вежарий, оцу ялсаманен чохь йолуш йолу гӀаланаш, тахана вай мел чӀогӀа оцу гӀаланийн, оцу цӀено, оцу хӀусамаша мел чӀогӀа куц хӀотто гӀерташ а, дуьнен чохь вай санна волуш волу стаге хӀоттина хила долуш долу сурт доцург, кхин совнах цхьа а хӀума вай коьрта чу догӀур долуш дац. Ялсаманен чохь долуш долу хьал, тахана АллахӀ Дала вайна хьаделла долуш долу хьекъалш сий вай тӀекхуьур долуш дац. Тамашийна хьал ду цу чохь дерриг. Инзаре тамашийна хьал хир ду цу чохь дерриг. ЦӀераш цхьатера хилар доцург, кхин цхьа а хӀума кху дуьнен чохь долчарах цхьатера хир дац, цӀе йоцург. ГӀала дуьнен чохь олу, цигахь олу, делахь цигахь йолуш йолу гӀаланаш кхин гӀаланаш ю. Цигахь долуш долу ниӀматаш кхин ниӀматаш ду, ай бусалба вежарий. И гӀаланаш хьанна хир ю аьлчи, АллахӀ Дала оцу гӀаланаш чу кхачадойла вай. «لمن ألان الكلام». Дуьнен чохь ша воллучу хенахь шен къамел хаза долуш хила волчун хир ю аьлла-кх. Шен къамел кӀеда долуш волчун хир ю иза аьлла. Ай бусалба вежарий, еза ю вайн и гӀала, яккхахь тахана и гӀала. Яккхахь и ялсамане, яккха дуккха а Делан элчано некъаш охьабехкина хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн къамелехь кӀеда хилахь, хьайн къамелехь оьзда хилахь, хьайн къамелехь диканиг олуш хилахь, хьайн къамелехь вониг ма де олуш хилахь, оцуьнца царна ахь йоккхур ю хьуна хьайн ялсамане. «وأطعم الطعام», иштта шолгӀа хьахий элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀала хир ю къамелехь оьзда волчунна а, шолгӀа миска стаг вузош хила волчунна а, «وبات لله قائما والناس نيام». Дукха болу нах набаре хьа а бевлла, шайн дегӀе хьа а бевлла, уьш са доӀуш болчу хенахь, Делан дуьхьа оцу боданашкахь хьала а гӀеттина, АллахӀ Далла боданашкахь Ӏибадат деш хила волуш волчунна а, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Боданашкахь Ӏибадат дар, ай бусалба вежарий, инзаре тамашийна доккха беркате некъ бу иза. Делан гергара нах, Делаца долуш долу гергарло чӀагӀдина ма дац хьуна, уьш боданашкахь гӀиттарций а, уьш боданашкахь АллахӀна хьалха сужуде егарций а бен, ай бусалба вежарий. Тахана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана дукха веза-м алара вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь а, цо аьлла хила долуш гӀатта хьалаьцна, тӀехь дӀадаха, ницкъ ца тоьу вайгахь. Ницкъ ца тоьу вайна. ПӀераскан дийнахь, уггар деза ламаз пӀераскан дийнахь жамаӀатехь дина, маьждигехь динарг ду аьлчи, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бохуш хилча, ас хьалха а элира шуьга, Делан дуьхьа, цхьана дийнахь, цхьана Ӏуьйра ламазе маьждиге дуьйлийша. Цхьана дийнахь мукъана а, оцу Ӏуьйра ламазе жамаӀате а дуьйлий, оцу хьадисца Ӏамале хьовсийша, оцу Делан элчан весет хьаэца хьовсийша цхьана дийнахь. Хьайна ахча делча вогӀур ма вара хьо. Валлахи ва биллахи ва таллахи, са йолуш хилча догӀур ма дара вай. Ва кхин хӀун йоккха са еза хьуна, ахь ялсамане йоккхур йолуш хилча? Кхин хӀун са хила еза хьуна, АллахӀ хьуна реза хир волуш хилча? Цхьана дийнахь мукъа а дуьйла аьлча, тахана хӀора доккхачу маьждигехь иштта дӀа вахьа, эцна кхаччалц цхьа могӀа бу-кх. ХӀара хьехамаш вай хьанна беш бу, бусалба вежарий? Шу хӀун хьабаре хьуьйсуш ду шайга хьехам? Хьо хьайн хьал маца хийцаволлуш ву? Хьо маца нисвала воллуш ву? Вижина Ӏийча хӀун нисделла хьан тахана Ӏуьйранна? Ӏуьйранна хьала а гӀеттина, АллахӀ хьалха хьаста а велла, хьан ламаз дина дӀаваханехь хӀун хир дара хьуна? Ах вер вара хьо? Могуш воцуш хир вара хьо? ХӀун хир дара хьуна? ВаллахӀи, хир дац хьуна цхьа а хӀума. АллахӀ реза хилар хир дара хьуна. بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Кхаъ баккхалшна ма баьхна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданашкахь маьждиге лелаш болчарна кхана догӀучу къематдийнахь уьш нуьре хир бу, царна дуьззина нур хир ду аьлла кхаъ баккха баьхна. Делан Элчано и кхаъ баьцча, Делан Элчано и аьлча, важа аьлча, хьо хӀун дийцча меттах вала воллуш вай, бусалба ваша? Маца вала воллу хьо оцу нийсачу новкъа? Маца хӀотта воллу хьо Делан Элчанна тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ХӀораммо а шега хаттар дойла вай. Цундела, бусалба вежарий, «Ва къулу линнаси хьуснан» бохуш долу аятан тасаделла охьадахар вай. Эхь деш хила долуш долу къамел диканиг олийлахь, хазаниг олийлахь аьлча, дера цхьа дош бахьана долуш стаг дакъаза вала тарлуш ма ду. Дера цхьа дош бахьана долуш АллахӀ Дела шен лайна реза хилла, цуьнан кхин долуш долу Ӏибадаташ, цуьнан кхин долуш долу къинош ца хьоьжуш, и цхьа дош бахьана долуш, и ялсамани чу ваха тарлуш ма ду, ай бусалба вежарий. Цуьнан бух хӀун бу? Делан Элчан къамел ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иннал Ӏабда», хийла цхьа лай, «ла ятакалламу бил калимати», цо цхьа дош олу хьуна, дуккха къамелаш ца дуьйцу хьуна. Цхьа дош хийла лайно цхьа дош олу хьуна, хӀун дош ду иза? «Мин ридваниллахи», АллахӀ реза веш хила долуш долчух. АллахӀан дукха дезаш хила долуш долчух. АллахӀ реза варе сатуьйсуш хийла лайно цхьа дош олу хьуна, «ла юлкъи лаха балан», и дош бахьана долуш, шена АллахӀ Дела оццул шена реза хила хир ву аьлла, ойла а яц цунна, дага а ца деа цунна, и хьесап а доцуш, хийла лайно цхьа дош олу шуна, АллахӀ реза веш долчух. «ЯрфаӀуллаху биха даражат». АллахӀ Дала и дош бахьана долуш, оцу ялсаманегахь лакхара даржаш хьалуьгу хьуна иза боху. Хьажахь, цхьа дош бахьана долуш ялсамане яккхар бу шуна. «Ва иннал Ӏабда ла ятакалламу би калиматин мин сахатиллах», Дела оьгӀазвоьдуш хила долу дешнех хийла лайно цхьа дош олу хьуна, Дела оьгӀазвоьдуш дешнашех ду гӀийбат. Мотт эладита, нахана тӀехь харц цӀе кхоллар, хьайна хетарг дийцар. Ду шуна, хӀара ду шуна оцу юкъа догӀуш дерг. Дела оьгӀазвоьдуш хила долуш долу дешнашех хийла лайно цхьа дош ма олу хьуна. Калима, цхьа дош. Шена оццул АллахӀ оьгӀазвахана хир ву аьлла, хьесап а доцуш, АллахӀ Дела оьгӀаз ма воьду цунна. И дош бахьана долуш, «яхӀви биха фи жахӀаннам», и дош бахьана долуш жоьжахатен чу гӀур ма ву иза боху Делан Элчано. Аллаху акбар! Аллаху акбар, я бусалба вежарий! Бага гӀатто чохь ма дац вай хьал. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вай. Хьесап бе хьайн дегӀан. Хьажа, хьо гӀийбат деш вуй хьажа, нехан сий тӀе кхийча вуй хьажа, хьайн къамеле хьо оьзда вуй я меттаза ву хьажа, хьайн хьал хийцийлахь, ца хийцахь, валлахӀи, жоп дукха чӀогӀа вайга доьхур долуш ма ду. Цундела, бусалба вежарий, «ва къулу линнаси хьуснан» аьлча, хийла дай хуьлу, шайн доьзалшка меттаза къамел до цара. Хьан вара Делан неӀарт хилларг мичахь ву хьо? Хьан хӀунех динарг хилларг хьо мичахь ву? Хьайн ненан хӀунех динарг хьо мичахь ву бохуш, меттаза къамел деш хила болуш болу дай. ЛадогӀалаш, «ва къулу линнаси хьусна». АллахӀ Дала хьоьга боху хьуна, эхь деш хила долуш долу къамел, оьзда дойлахь къамел. Хаза къамел дойлахь. Хьан доьзал вара аьлла, цуьнан неӀарт кхайкхаде боху хьоьга. Хьан доьзал вара аьлла, цуьнан вара дена ала боху хьоьга. Хьан доьзал вара сийсаз йош, хьан йола, дӀайола баха боху хьоьга. ВаллахӀи, ца боху. Дела вазлора бац и, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Дела вазлора бу и шайтӀан некъ. Бита беза и шайтӀан некъ тахана, вайн юкъахь чӀогӀа даьржина и хӀума. НеӀалт олу шен доьзалхочун. О, хӀу олу, галдаьлларг олу, хьан йола, дӀайола олу, пис-мис, хӀунех динарг, ег дуьйцийла яц, кхин галъяьлла хӀума шуьйцу. Иштта муха дуьйцу хьо, да, хӀей, да, хьо хьайн доьзална хӀун масал гойтуш ву? О, хьайн доьзална хӀун масал гойтуш ву, хьажа? Меттаза хила Ӏамош ву-кх ахь хьайн доьзалхо. Оьзда воцуш хила Ӏамош ву-кх ахь хьайн доьзалхо. АллахӀ Делан омра а дитина, шайтӀан омрана тӀаьхьа а ваьзна, шайтӀан некъ хьалаьцна дӀалелаш ма ву хьо. СубхьаналлахӀ! СубхьаналлахӀ! Ма ала иштта, хьажа, сан ваша, хӀара нийса дац хьуна, хӀара ма делахь, сан кӀант. ХӀара ма делахь, юха ма делахь, хӀара хьайгара ма дарийтахьа, хӀара суна там болуш дац хьуна, хӀара суна ца деза хьуна алахь. Хьо дукха вахарг алахь. МостагӀчуьнца санна хила ма ца шен доьзалхочуьнца. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а дикачуьнга тавфикъ лойла. Къаьстина, оцу юкъа догӀур ду шуна, жиммара даккхаделлехь, кино хьовша йоккху вай ши сахьт хан, жима собаре хилла шуна. Шен хӀусамнене меттаза къамел деш чӀогӀа ду вайн юкъахь. И хӀусамнана сийсаз еш. Шен хӀусамненан сий тӀе кхийдаш, цуьнан ден-ненан сий тӀе кхийдаш, цуьнан тайпана токхун сий тӀе кхийдаш бу вай юкъахь. СубхьаналлахӀ! О, хьан елла и бакъо? Ахь ламаз хӀунда до и деш хилча? Хьо рузбане хӀунда ву, ахь марха бутт хӀунда кхобу, хьо бусалба ву тем боху ахь и хӀума ахь лелош хилча? АллахӀ Дала аманатан хьоьга елла хьан Ӏуьналлехь, ахь массо а ма ахь шега жоп дала дезаш. И нислахь, и галъялахь хьоьга хьан хьуна а долуш. Ахь жоп дала дезаш хьан Ӏуьналлехь ю-кх иза. Ахь муха кхайкхадо цунна неӀалт? Делан Элча волчу замангахь цхьана эмкална неӀалт аьллера боху. И эмкал Делан неӀалт аьлла ю хӀара бохуш, эмкал цхьаммо тӀе а ца гӀуш, цхьаммо хьа а ца лоцуш, цӀаренгахь яллалц хьадитинера боху, неӀалт кхайкхийна ю иза аьлла. Оццул ца езаш хилла-кх царна иза. Вай хьайн хӀусамненна неӀалт кхайкхина кхана Ӏуьйранна, цунна улле дӀавижа воллу хьо. Я шена ахь неӀалт кхайкхина, хьайн хӀусамнанас бина доьзалех хӀун беркат хир ду хьуна? СубхьаналлахӀ, нийса дац иза, гӀалат ду иза, ма кхийда сий тӀе. Хьуна ца елла цхьаммо бакъо хьайн хӀусамнанна сий тӀе кхийда. Хьайн хӀусамненан сий тӀе кхийдаш вуй хьо, хьайн сий тӀе кхийдаш ма хьо, цуьнан сий, хьан сий. И дика яла хьуна ду иза, и сийсаз яла хьуна ду-кх иза. И ледара хӀума яла хьо ю-кх ледара хӀума иза. ХӀунда аьлча ахь Ӏамийна ма ю иза. Хьайгара гӀиллакх гайта, хьайгара оьздангалла гайта, хьайгара цӀеналла гайта, хьайгара Делан Элчан некъ гайта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайгара ийман гайта. Хаза къамел гайта цунна. Боьха къамел хӀунда деш ду ахь? Хьо боьха хӀума йолу дела деш ду-кх. Цундела хьайн хьал хийца. ХӀара ду вай боху: «Ва къулу линнаси хьуснан». Шаьш дечу къамелехь адамашка къамел дойлаш, хаза къамел дойлаш, цхьаболчарна эцу юкъа зуда яц ца лаьа, вообще шен доьзал вац ца лаьа. Муха, уггар хьалха баккха безаш бу. Ахь уггар хьалха гӀиллакх лело дезаш, ахь уггар хьалха ларбан безаш, ахь уггар хьалха чӀогӀа лерам бан безаш бу-кх хьан доьзал, хьан хӀусамнана. Абу Дарда, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчан сахьаби вара. Цо ша дуьххьара зуда ялийначунна аьлла хилла боху, Умму Дардае. Шен хӀусамнене хьажал аьлла. Нагахь санна вайшимма бертахь даха лаахь, со оьгӀазвахана волчу хенахь, со реза ван гӀерташ, суна хьалха хьесталур ю хьо. Нагахь санна хьо оьгӀазваьлла хилахь, хьо реза ван гӀерташ, со хьесталур ву хьуна. Нагахь санна и хӀума вайша ца дахь, вайша дӀасакъаьстар ду хьуна аьлла хилла цо. Иштта хила дезаш ду хӀусамнана а, хӀусамда а. Динар кӀант Малик, инзаре ийман долуш, гӀараваьлла Ӏелам стаг ву иза, Делан гергара стаг ву иза. Цхьана дийнахь цуьнан хӀусамнана оьгӀазъяхара. Цо оьгӀазъяханчохь элира боху: «Я мунафикъ», аьлла. «ХӀай мунафикъ стаг», аьлла. Хьовсийша тӀаккха. Маликс хӀун дина тӀаккха? Эццахь иблисо и лаьцний хиъна, иблисан дезарг ца даьккхина цо. «Хьай вара, Делан неӀалт хилла хьуна», ца аьлла цо. «Ас хьо кхуззийтий хьо, ас хьо иттузийтий хьо», ца баьхна, даьсса къамел ца дина цо. Цо хӀун аьлла, хьовсийша? Шегара собар гайтина цо шен хӀусамнанна. Шегара ийман гайтина цо шен хӀусамнанна. Цо аьлла-кх: «Ма Ӏарифа исми илла анта», валахь. Ша верриге Малик бохуш ву шега, шен бакъдерг хьуна бен йовзуш ца хилла-кх, аьлла-кх цо. Собаре хилар. Мунафикъ ма аьлла цо цуьнга. ХӀара Малик ма ву, тӀаккха хӀокхо боху: «ХӀо дуьнено Малик алара шех, шен бакъ цӀе йовзуш ца хилла хьо йоьхчина», аьлла-кх. Цундела собаре хилар, оьгӀазваханчу стегех терра ца лелар, ша дечу къамелехь нийсаниг алар, хазаниг алар, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга дина омра ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мотт ларбинчарах дойла вай хьарам долчух. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху меттаца АллахӀ Дела дукха хьехаварца, хаза къамелаш дарца, диканиг де аларца, вониг ма де аларца вешан са яьккхина, вайн ялсамане яьккхинчарах дойла-кх вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.